Damn, ke mlo mtshiti simpigama igama lakhe nguMoses. uMoses wasegqibeka ke bhayi kwelinye ikasi kuthiwa kusewoma. uMoses ngabatsotsi bakudala wayephumenge neklongweni ngale xesha le-apartheid uspecialize ke ngobusela yabona xa udibana isikratweni ngabatsotsi bakubamba inkunzi ewe nange-housebreaking bekwazi ungena endlini abantu ayibethe to let. uMoses phewoma behlala ematyotyombeni kodwa kungasoze umfumane phaa kuye ixesha elininzi bebasetawuni beyithanda ke iSummerstrand. ubumfumana ke hlala nesahobho phaa ngaphantsi kwebridge betshaya ii-drugs. uMoses ngutsotso clever ke ii-drugs yakwazi uzikhontrola kuzo besithi xa iqhunyiwe ahamba yephanga sebhitshi eSummerstrand ahlale ke zabhentshi phaa abukele abantu abukele ulwandle. xa udlula kuMoses ngacimba ulahlile kanti ujongile ii-movements zabantu amjonge ehlike emotweni umntu ambone uba uyophelela phi nomntu uthatha iwalk amjonge uba uya kephi direction. uMoses bethanda ubamba inkunzi ke ukela cala. So xa ibhaqile uMoses ngathi wona ulahlile uyakhe indawo engathi ayinabantu phangasemahlathini phi eSummerstrand elwandle. uMoses bekulandela. So one day uMoses eqhunyiwe ke hleli phaa kulaa bench ejongene nabantu ukuba ngophi omnye uzoba yi-victim yakhe. So one day nge-9 kaDisemba ngo-2010 wadibana nosisi wasempigama igama lakhe nguAndy. uAndy ngusisi ongusomashishini owayephaa kwi-40s kwasebhayi kodwa ngenxa yomsebenzi besehlala eRhawutini ngoku ungusomashishini ophumeleleyo. So uAndy ngale mini wasuka eJoburg waflya waza apha eBhayi. yayikhona ke i-business transaction ewayeyihambela wayezothengela umama wakhe indlu phaa eSummerstrand ngaselwandle. uAndy wathi wayigqiba ke loo business wayizela apha eBhayi waqoma wathatha imoto mani ayibeke phaa ngasebhitshi athathe iwalk afumanela airbreeze before akhethe iflight yakhe yalate ebuyile eJozi. wathi ke uAndy enjoya loo breeze ke phaa ngaselwandle enwabile wabona mani uba ukhona umfana engathi uyamlandela. uthe xa embheka akamboni waphinde ke uAndy waqhubeka nohambo lwakhe. uthe esahamba uAndy ke wagqila umfana from nowhere ephethe ibhotile kop ne-okapi wathi uba makathule wamvala umlomo dani wamxuthela ifowuni wamthethela ne-diamond ring. uMoses zangagqibe ke apho wathi uAndy makahambe wamfaka emahlathini kenye indawo ethuleyo phaa ngaselwandle. uMoses wam-assault uAndy ngoba wayemoyikisa engafuni athethe kakhulu wamgquma umlomo wamgquma amehlo. uMoses wamthatha uAndy wamfaka la mahlathi apha ngasesandini. uMoses wazenzela kuAndy. le incident yenzeka phaa ngo-6. uMoses wazenzela apha kuSisi-Andy ubusuku bonke kwade kwasa. I saw him from afar, and when I looked, something just didn't look right. So I turned to go back. All of a sudden, he held me behind. He told me not to scream, otherwise he would kill me, and he showed me an okapi and a beer bottle. lithe ilanga liphuma ke uphaa ekuseni uMoses wamyeka uSisi-Andy wabaleka waphumula ulayini bakhe. lathi livele ilanga apha ekuseni abantu ababalekayo bambona uSisi-Andy bamnceda. babiza amapolisa ke afika nyhani amapolisa azafika ne-forensic athatha u-DNA test asetsha kunye ne-surroundings zalaa ndawo. uSisi-Andy imoto yakhe naye yaqhekezwa naphana ke i-forensic yajonga i-DNA test i-fingerprint yonke loo nto. Few years later uMoses wangayekanga ke nale mikhuba yakhe wayesebhizi eza ne-housebreaking erobha ngenye imini kenye i-area kuthiwa kuseNewton Park phaa. uMoses wabona lo matshini uchebingca wayihleli kenye indlu wawuthatha uMoses lo matshini wabaleka nawo. abantu balaa ndlu baripote ke balahlekelwe ngumatshini. uMoses ke uthe sahamba ngena door to door ethengisa lo matshini wabhaqwa ngamapolisa wabanjwa uMoses. uthe ekubanjweni kwakhe kenziwa i-DNA test zangahlale kodwa emapoliseni waye waphuma ngebheyili. ngo-2020 njalo uAndy wayesuka istate ngoba wayesithi amapolisa zangayithathele ngqalele ikhesi yakhe. nyhani ke wayifumana i-payout more than 25 million. Rape survivor and businesswoman Andy Gawa has won a case against the police in the Constitutional Court regarding a negligent investigation. However, the victory was a long time coming. The case goes back 12 years since she was raped. Damn, imali engaka yazi uba nawe ungenayo 25 million anqoki. hlala u-EasyBet ilula lokho into ka-EasyBet. sign up ka-EasyBet, download i-app ubhala igama lakho nefani yakho kulaa ndawo ithi promo code ungalibala ukuthi scale M50. u-EasyBet uyakunika i-R50 as welcome bonus. ziba khona nezibhinki ezi-25 phaa kwazi uba mhlawumbi nawe ungafani noSisi-Andy ube ne-25 million ngoba ininzi imali phaa ka-EasyBet. 3 years later ngo-2023 atsha amadama namanzi. Nakhumbula uMoses ebanjwe lo matshini ochebingca kathatha i-DNA test yakhe phaa yafakwa kwisystem. kafunyaniswa uba i-DNA test iyametsha nalamrhanelwa
wadlwengula uSisi Andy. Kaloku Moses zange ayisebenzise idyasi kamkhonyana. Yaqalisa ke i manhunt ngafuna uMoses for the case. Ngo-2024 le search yathatha more than 8 months oko bemkhangela uMoses. Yayazi uba bamfumana phi? Bamfumana phi eSummerstrand, wayihelekisa bench ebukulwandle ekhangela enye victim yakhe. Laa nto yesiqhelo wabanjwa uMoses. uMoses ke ekhothi zange asokolise, walivumela tyala. There he is. Okay. It's weird. You're referring to the man in the dog. Yes, my lord. That's fine. Isigwebo sakhe ngolife abayi-8 etrongweni. Ayisibe phini iphume levo.